Владимиран кӀоштарчу колонехь кхелхинчу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин гӀаролхо хиллачу Тунтуев Аюбан дегӀа тӀехь йиттина ларш карийна аьлла хаам бина цуьнан гергарчара. Цара дийцарехь, бозуш боцучу лоьраша йинчу экспертизо гайтина, тутмакх кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан пехаш а, жаннаш а схьадаьхна хилар. И хаам бакъбина Нохчийчуьрчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан цхьана декъашхочо а. Бакъонашларъярхошна хетарехь, Тунтуев вийна хила мегаш ву колонехь. Иза кхалхарх лаьцна хаам гучубелира кху беттан 12-чу дийнахь. Адвокато дийцарехь, цуьнга Оьрсийчоьнан таӀзарш кхочушдечу федералан сервисера телефон а тоьхна хаам бинера, Тунтуевс ша шена тӀе куьг даьхьна аьлла. Иза хан токхуш вара 2000-чу шарахь Псковерчу десантхошна тӀелатар деш дакъалацарна а, Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурийн белхалой байарна а. Нохчийчоьнан Лакхарчу кхело бехке лаьрра 25 шо долу Махашев Тимур Къилбаседа ХӀирийчуьра зуда такси лелорхо ерна. 23 шо ах шо хан тоьхна цунна суьдхоша луьрачу хьелашкахь колонехь яккха. Кхелан материалашца догӀуш, 2018-чу шарахь оханан беттан 21-чу буса Соьлжа-ГӀалахь «Лада Калина» машен чохь 26 урс тоьхна йийна цу стага такси лелорхо Уртаева Стелла. Стохка стигалкъекъа баттахь Чермен эвлахь чӀир юьтуш маслаӀат хилира Уртаеван а, Махашевн а доьзалшна юкъахь. Къилбаседа ХӀирийчоьнан муфтийс Гацалов Хьаьжмурда дийцарехь, Нохчийчуьрчу динан урхаллан векалша дерриг а нохчийн къоман цӀарах къинтӀера бовлар дийхира Уртаеван гергарчаьрга. 92% герга Нохчийчуьрчу бахархойн аьтто бац ипотека эца. Цунах лаьцна хаам бо РИА Новости агенталло. Иштта Нохчийчохь ипотекаца петар эца аьтто болуш бац 7–8% бен доьзалш. ГӀалгӀайчохь и терахь ду 8%, ткъа Дагестанехь 10–19. Говзанчаша дийцарехь, иштта хьал нисдалар доьзна ду цу республикашкахь баккхий доьзалш а, лахара алапаш хиларца. Нохчийчуьрчу прокуратуро юкъахдаьккхина республикехь баьпкан мах хьалабаккхар. Прокуратуро дийцарехь, баьпкан мехаш 20% тӀетохарца доьзна хаттар дийцаре дина хилла республикерчу бепиг деш болчу пурнахойн гуламехь. Амма цу хаттарехь сацам бан аьтто ца баьлла церан. Хьалхо бинчу хаамца, кху шарахь Оьрсийчохь дазлуш ду кхачан сурсаташ, уггаре хьалха шура а, бепиг а, цӀедуга а. Бепиг даздалар бахьана дуьйцу ялта кӀезиг чудерзор а, кӀен мах хьалабалар а.